Khulumkha. Ani mung wngkha Tanushree Tripura. Hinkhe ang musical college o porio, Supari Bagan, second year o. Hinkhe chwng kaisa field work ni bagwi phaio oro research ko borok rok ni bagwi, huk rok ni bagwi, hinkhe tai ko borok rok bai khe tongo bo nainani bagwi phaio chwng oro. Hinkhe ko Thungpara o phaijak chwng. Hinkhe oro phaiwi nai je chwng nukya, nuya khu siya rok, eko chwng tak nogo tongma hai khe yang tong, kunu phano hai khe kunu phano se kwrwi. Hinkhe chwng oro phainai, eko nukha, sika, yang bai chwng hugo thangkha, hugo thangwi nai, eko hugo thangwi nai mui kuthung rok, different different mui kuthung rok tongo, eko tak phantok rok, hinkhe tai eko jotono tongo mui kuthung rok, mosor rok, tai siping rok bo tongo. Hinkhe tak eko oro phainai habung rok yang bai tongjaknai rok borok rok onek kosto, hinkhe tak borok bo himnani onek habungo thangwi thangwi se eko himwi kuchuk hasi abo khainai up down khaima thango, hinkhe haiphano oro kosto wngkha, haiphano chini borok rok tongmani bai khe abo naina phaio chwng, nukya kho sibo kha, abo khwbo khwna kha, haiphano chwng nukya khoni bagwi phainai phaio. Hinkhe gairingo bo nokni gairing tangjak yang sonni, hinkhe oro phainai, oro ma thuka, hinkhe chini sir rok bo sao, wngkha atwi khe research ni bagwi rok thana bagwi, nainani bagwi, phwrwngnani bagwi, hinkhe borok sai khwna rwo. Wngkha borok rok bai khe tongmung, bai khe chamung abo phwrwngnani bagwi hindi hinwi miya phoro chwng wasung rok bai mai mui ma songkha, jeni ma songya kho, haiphano miya phoro first time ma songkha, belai no kaham wngkha, belai no kha khamkha. Ma songmani bagwi wasung bai first time miya phoro. Hinkhe tai eko oro phainai chwrai rok bo ma khi latrine bo yang latrine se kwrwi. Hinkhe ko buphangni khaijak, buphangni wa bojak, duita khai bojak. Hinkhe oro jaga thangwi ma khi o latrine bo kwrwi. Hinkhe khina thangmani ko kunu obo se kwrwi. Tao oko tamo yang current bo kwrwi, kunu phan kwrwi chwng, haiphano oko power bank rok to tub phaijak no, haiphano yang bai tongmani khe solar rok bai tongo, current bo kwrwi, twi bo manthokya, twi bo tola, oko hapung tola tola khai se thangwi nai ma khogo, onek kosto, borok no nugwi nai onek bwkha tamo jani guilty feel khaio, jemon. Actually, chwng phaimani bo bwrwi masa ko delivery wngwi phaio, hapung kuchuk kuchuk khai kawi nai go bera tungjak khai wa bo rijak, hinkhe obo hapungo go buphang kainai theka theka rijak, oro kawi se ma tisao, hinkhe oro jaga nugwi nai borokno bwkha bwswk bwkha obo baikha, oro jaga thangwi nai borokno nugwi nai, hinkhe chwng to o yang lama soja soja khai se ma tongo, hinkhe chwng le main road kanda chwng to kunu phan mote hai rok nukya kho, tak se first time nugo, hinkhe chini sir rok bo chwngno tubui phaimani onek no belai no kaham, hinkhe tai chini kok Tripura rok tino chwng bai pal rimani bagwi belai no hambai ma rio, borok bo aswk kosto khaikha chwng bai pal miya phuru huk bo thango. Ko huk thangwi nai odek to cameraman odek to kwlaikha, hinkhe chini odek borok rok bo ko dugu rok mankha twi rok khokra hachuk kuchuk kuchuk ni bagwi aswkno hambai. Ani bumung wngkha Barkha Jamatia, ang Killa Parani, Para Kwtalni. Ang tabuk Tripura State Academy of Tribal Culture o porwi tongo, tak diploma folk dance first year o. Chwng oro Thungpara o phailaikha, himbwi hachuk rok kawi borokni mukumu hukumu naini bagwi chwng oro phailaikha. Borok aswkno kosto khe tonglaio, borok 13 jona nukhung poribar tongo o para o. Borok aswkno kosto, twi rok manthokya, mui kwthwng rok manthokya, bazar rok thangni manthokya khe tonglaio. Huk khaiwi chalaio, aswkno kosto khe borok tonglaio, borokno nugwi bwkha rok khamkha chini. Teibo borok aswk kosto khe lumtwtwi bo bithi rok ma chaya, kun phano khaimaya khe borok tonglai tonglaio. Hinkhe chwng teibo oro phai nuk phaimani, kwbangma no phai nuk phaikha chwng. Bo swrwnglaikha huk rogo thangwi maimui rok sungnani, moso rok khaklaikha chwng, kwbangma no swrwnglaikha tei borok bai bahai khe tongnai, borok bahai khe nok poribar rok khungsa khungsa kosto khe tong tong, borokno chwng teibo thung nuklaikha. Tei borokni chamung rok bo chwng chalaikha, tei chwng oro Kok Tripura rok bai baksa khe phailaio, jotono naina bagwi borok bahai khe tong, tei Kok Tripura rokno bo ang hambai rwna muchugo, borok chwng bai gwdalwi tongmani bagwi. Tei chwng kosto to malaikhano hachwk rok kaui phaimani, yakung rok salaikha, twi khokna phuru bo kwlai laikha, ruwa rok chajak laikha, onek no wng laikha chwng, kwbangma no dera laikha, haiphano chwng borok bai baksa khe no chwng chini kosto no phunukya khe mwnwiwi tonglaiwi kaham khe no borok bai chwng tong thangani bagwi no chesta khaio, chwng 3 din ni bagwi oro phaimani bagwi chwng tabuk teisa tongkhe chwng bo kiphil lainai. Jotono pal kheno thanglai phi chanai chini phaimani lama twino chwng kosto mosto kheno thanglai phinai yakung yakrok rwbai phano, haiphano chwng borokno chini mungsa dukho phunukya kaham kwrwng khe borok bai tong thango. Tei jotono no hambai rwna muchugo o para borok rokno, o chokdri rokno, borok chwng bai baksa borok gwdalwi tongmani bagwi. Tei o parani chokdri no bo borok nok rogo chwng joto nok rok hapna laikha, borok bwswk kosto khe tonglai tong. Borok kesep khe tonglaijago, gairing tangwi tonglaio borok kosto khe. Mungsano ma thokya borok, mui kwthwng rok chana hinkhe se hukha salma koi ghonta, 3 ghonta pore se borok him thanglaio. Kosto no kosto hoya, satung no satung hoya, watwi no watwi hoya khe borok aswk kosto khe hinglai tonglaio borokno nugwi. Chwng teibo dukho wngkha, teibo khaina muchugo borokni bagwi, haiphano chwng chini yakung bai kwrak khe bacha maya kho. Aboni bagwi kunu phano khai maya kho, chwng salsa chwng tei waisano phaiphinai, chwng phaiya to hinya kosto man phano chwng phaiphinai. Borokno mungsa ya mungsa chwng chini yakung bai bachama hwnkhe, borokno mungsa ya mungsa phano chwngbo khaimanani bagwi chwng chesta khainai. Teibo kok kwcharna muchugo tak chwngno nai tongnai je kwbangmano nai tongnai rokno waisa ya waisa borok phaiwi oro visit khaiphina bagwi borok bahai khe tong, borok bahai khe cha jotono naiphainani bagwi ang koijao, aswkno ani kok. Hambai. Ani mung Khorang Debbarma, ani para hwnkhe Kutna Kotor, Borkathar. Ang oro saltham romwi twi twi phasing Thum para o phai sok paikha. Oro chwng phaimani yagulo chini jat rokno, chini jati rokno nuk phaikha. Oro phaiwi borok bwlaino borokni nok rok gairing tei chwng borok bai tongwi kok thai thaini share rok khlaiwi chwng hachwk rogo thangkha. Hachwk rogo thangmani yagulo borok bwdwkhe thangnani omorok chwng naibuwi mankha. Amoni yagulo chwng borok bai teibo tongthok laikha o parani borok rok bai. Borokni tongma chama chwng jotono nukbaikha, borok bwlaino kosto lama rok himnani tei bongni twi rok kaham kwrwi tei borok gari rok bai bwlaino hakchal. Chwng miya huk rogo thangwi chwng mamui rok songlaikha, chini wngkha traditional chamung rok chwng songwi oro sobo charikha. Tei chwng oro thangwi kwbangmano nugwi mankha, o parani borok rok bwdwkhe tangwi chai tong, omorok chwng jotono nugwi mankha. Ani mung kha Silu Jamatia, ang ani para wngkha Killa Thaiplo, hingkhe ang Supari Baganni Tripura Tribal Academy, hingkhe o tribal culture o diploma o porwi tongo. Hingkhe chwng wngkha kaisa para o, kaisa yang hachuk digi phaimani, twi do Thum para o. Hingkhe chwng oro phaiwi yangni borok rokni tongmung chamung nainani phaimani, borok bahai khe tong, bahai khe cha, hingkhe borok huk khai bahai khe cha, chwng bono nainani hinwi phaimani. Hingkhe phai sok phaikha, chwng phaimani aswk lama hachal hingkhe hachuk kawi si tola nokhorwi si bwswk kosto khe ma phai, hingkhe phaikha chwng bahai kheno himwi phaikha. Hingkhe phaimani pore yango phai sok phaikha, phai sok phaimani se borok aswk khe kosto khe tongo. Borokni tongmung no, borokni gairing nok rok tangjak rok nukha, hingkhe chwngbo ang waisa bo ma tongya kho gairing nok rogo, hingkhe first time no o jaga no gairing nok rogo ma thu phaikha, hingkhe gairing nogo thuwi aram bo nangkha, hingkhe aram nangwi hingkhe chwng hai boni poreni dino wngkha, chwng hachugo thanglai phikha, hachugo huk khaiwi chawani jagao, hingkhe oro thangwi mai mui rok chwng mui kholaikha, oro thangwi no mui kholaikha, mui kholwi oro jaga no sungwi chalaikha, o jaga je, oro je mui, oroni borok rok kaimani, hingkhe moso rok kholaikha, moso khaklu borok, hingkhe tei laiphang rok tei kwbangma no sotwi rok o jaga o mai rok mankha, o jaga ni mai rok no hukni mai no chwng o jaga nawi yakrok sungwi, hachugo thangwi oro jaga hugo thangwi sungwi chalaikha, hingkhe joto pal khe chwng je thangnai joto no. Hingkhe haikhe chawi horo haino phirok lai phikha, phirok phaio horo aswk no oro bo kosto de, ayang thangmani bo borok aswk hachal khe huk khailaio. Oro jaga ni se thangmani prai 2 ghonta swk rok nangna aswk khe kwchal haikhe chwng himwi thang phailaio. Hingkhe phaikha, phaimani pore hingkhe miya bo boni hor hingkhe pore din hingkhe no, horo hingkhe haino chwng oro jaga ni para ni je borok rok tongnai bai borok bai chwng miya o tongthok laikha, kham tam yakrok mwsa laikha chwng joto pal khe. Hingkhe chini sir song jotono tongbai bo. Hingkhe chwng. kwbangma hai khe tongkha borok. Khulumkha, ani mung Suraj Debbarma, ang Lembusora Shankar Senapati parani. Ang tini oro Twidu amchaio Thum hwnwi kaisa parao phai sokphaikha, saltham romwi chwng oro phaijak, hinkhe ang Supari Bagan go TSS ADC o pori tongo, hinkhe matlab ang oro college ni hoito ang onek theory rok porina mano, jeta khe ang go mukthang phai naina muchungmani, practical naina muchungmani, jeta khe ang practical nainani bagwi tini ang oro saltham romwi sokphaijak, jemon khe ang exam rogo swimana mote go theory rok, jeta ang theory rok porio, a theory no ang practical nugwi swinani bagwi tini ang oro sokphaimani, hinkhe ang kwbangma ani practical nukha. Tei theory bo swimanani hinwi tabuk khachongo, oboni bagwi ang tini oro phai sokphaimani, hinkhe kwbangma manwi nukha, jeta khe ang swrwng mankha, jeta khe ang puila nukya kho, hinkhe obono ani first time ani life ni ang o hachwgo phaimani, hinkhe tei belai no excited bo wngkha, kosto bo wngkha, tongthokha, college ni hoito haimani dol rok bai, salsong bai. Hinkhe o parani borok rokno nugwi bo belai kha wngkha, kha tongthokha, tamni hinba borok chwngno belai chubakha, chwng oro phaiwi chwng bwrwi khe matlab lama rok siniya hinkhe borok chwngno lama rok phunuk rwo, jeta khe matlab chwng kunu siya o lama wngkha parani twi borok chwngno onek kisu chubakha, chwngno chathani chubakha, chwng jeta naina muchungwi hin oro haimano a kamno bo borok chwngno khlai phunukha, wngkha, chwngno lama rogo bohut chubakha, phunukha, hinkhe miya hinkhe chwng kaisa batailaimung khaikha salsong bai, jeta khe chwng charta group o divide khlai rijakha, Raima, Saima, Hakwtal, Haping hinwi, hinkhe chwng aro miya batailaimung khailaikha, hinkhe chini traditional food rok chwng jeta hugo mano, tam tam hugo man, hapingo man, chwng obo jotto ekloge songlaiwi, alada alada group songlaiwi chwng miya batailaimungo wngkolaikha, songlaikha. Belai tongthoklaikha, kosto bo wngkha aswkno, tamni hinba chwngno salsong sudu som tei berma hinkhe tei hor kotora simi se rwo, hinkhe da kaisa rwkha, ambaino chwng miya kayungko kaisa haino chikonsa batailaimung khailaikha, oboni bagwi belai hambai salsongno aswk khe matlab chwngno chubai tongma bagwi, chwngno phwrwng tongmani bagwi, jeta khe ani bo practical o ang nukpaikha, hinkhe tabuk ang theory o kha khlaio, kaham no swimanani hinwi exam rogo. Hambai. Ani mung khe Archana Reang, ang khe Tripura State Academy of Tribal Culture o pori tongo. Mane chini 19 tribe ni twi nai pori tongo. Mane chwng khe chini, mane Tribal Folk Music College no ha. Aro chwng snung tongo. Hinkhe chwng to practical to sir song sao chwngno, practical to just borok chwngno soi se rio, soi se rio, borok sir song sao. Hinkhe chwng aboni kheno soio. Hinkhe arphuh chwng waha pho phaiye nuk phaiya kho. Mane just chwng sir song samo bai no ma soio, exam rwngo, practical rwngo, othoba practical pho ma kheo, haping o ma ma tong rwng, hinkhe para o ma ma tong, aboni khe sir song sa khna rio, hinkhe theory pho sir song samo bai no soio, hinkhe chwng phaiye para o phaiye pura practical ni bo chwng koi bai thambai khe nuk phaiye pura hala rwng, brekhe brekhe sa chu, haping o ma ma mai, ho o ma ma mai, hinkhe para o khe ma ma brekhe brekhe. Abo manwi rok ma rok chwng practical o je theory o ma swimo rok, kham rok, sumu rok hinwi chwng chini mane part, part, part khe tongo. Hinkhe aboni chwng to just sir song sao hinkhe soio. Hinkhe wngkoi bai khe haphano nuk phaiya kho, hinkhe tei khe miya ko tei bai khe chwng 3 din wngkha phaiye chwng mane practical chini keha practical khe phaimo. Hinkhe ang nuk pho nuk phaiha, si pho siha. Hinkhe tei chwng mane sir song saya, samo bai khe tong nijer koi bai khe nukmung bo ye to khe tei mane tosa kaham khe ang swi mai na hiye chungo wngkha bo kheo ma hinkhe chwng phaiye nuk phaiha baro, practical o mane je samo kma kma use khe ya rw ma khe ya aboni ma rw hinkhe jemon sumu, kham, serenda hiye mane chini practical ya theory o tongo, part, part, part khe mane abo rw phaio, hinkhe abo to chwng swiye just mane sir song sao chwngno, bodi bodi khe use khe o, borok mane ekjon de nang, duijon de nang, brekhe sumu suyo, brekhe serenda tamyo, hinkhe brekhe kham tamyo, aboni khe maro sao, arphano chwng waha phano nukya kho. Hinkhe miya khe chwng nuk phano phaiha, bang chwngno practical khe bo sa khe bo phunuk ha, kham rok tam phunuk ha. Hinkhe abo din kheno siha. To sa mane wngkui bai thamwi nukmo alada, hinkhe chwng emne sir song samani alada. Chwng nije nuk khele to sale sio chwng, mane to sa kaham khe tei practical, theory kaham khe simaio chwng. Chwng chini mane chwng le folk music college o pore tongo ba, mane bodin khe chini Bru rok brekhe brekhe, Riyang rok brekhe tong, Debbarma brekhe tong, Tripuri brekhe tong, bang brekhe kain, brekhe chong, abo din khe mano chwng sini nango. Mami khe chwng le tribal no se chwng folk music college se pore tong khe chwng le 19 tribe no twi se chwng pore ye, mane abono se chwng matang khe tongo ba chwng le jotpa ni 19 tribe ni bang tongmung, chamung, pa bani jemon brekhe brekhe bang tongo, brekhe brekhe mai mui song, brekhe pa sini nango, abo din khe maro khe chwng nijer wngkui bai nukye kosto khe khe nai nango. Mane aswk hakcha hin phano kosto le ma khenai chwng, kosto khe khe brekhe nukphini, kosto khe no chwng aswk hapung hathai abo din khe kasa no manai nai khe chwng sir song no mosto mane hambai rio ang, mami khe sir song chwngno aswk kaham khe twi ye chwngno phunuk phaiha. Hinkhe chini loge phaio dara Kok Tripura, da saimano abo jotono ang darani bumung sana nangliya. Bo, borok onek mane chwngno chubakha. Chini loge loge borok bo onek kosto khaio. Onek kosto wngphano kosto khaiya kheno dara song chwngno onek chubakha. Hapung hathai kasalaikha, nailaikha, hogo tamo manthok, tamo rwng, siping rwng, wngkha hwnkhe tei tamo se wngkha mo bo siping, uko masingo mannai rwng, abo mui masing, amtwi rwng bo chwng jotono mane hugo thangwi jatri poder dal dal no chwng sar je sai khna rimani chwngno amtwi tongo, hugo amtwi rwng manthogo, mane tamo khe chwng mane kunu agi rwngo bo mane amtwi rwng kunu som moso amrwng som bai berme sini no rijago. Mane sar song mane age rwngo paina nangya hini sama kok le suino. Tamni khe chwng kaham khe sai mankha miya bo chwng, chwngno sar song mane practical khainai di hini no chwngno som bai moso sini yaphar rwkha, da yaphar rwkha, wngkha hwnkhe ko mes kaisa yaphar rwkha, aswk no yaphar rwkha, just chwngno norok bwswk twi jora twi chwng phwrwngmani, mane norok bwswk twi rwngkha, am norok kisa khainai le di, chwng hini no sar song bo chwngno loge riwi no. Iko dara bo chini loge tongo, Kok Tripura rok. Dara songbo tongo loge o, sar songbo tongo. Borok chwngno onek chubakha, hinkhe chwngno jal jani no eko yakar rwpaikha, chwng eko, chwng charta group, Raima, Sorma, hinkhe Haping, Hatal hinwi bagwi rikha borok, norok practical khainai di tabuk le, maswk chwng phwrwngwi. Diploma ni thike to swrwng phaima ba tak last year wng tongkha degree o ang. Ko khali khe nongkhor thanani hinkhe aswk phor je sar song phwrwngwi twi phaimani chwng kisa phano sar songno proof khai phunuk maya hinkhe la bole chini music college eko folk music college o poraimani kwlailiya hinkhe kisa le chwng mane miya phainai onek ang mane proud feel bo khaikha nije nije no tamo hinkhe waisa phano wasong rwgwi ma songya kho wa korom bo khaiya kho hinkhe miya hinkhe ang nije no chwng jotono mililai dol dol khe ja jani khe onek kosto khe bo khailaikha, hapung thangwi, hachugwi thangwi, eko twi rwngo ko khailaikha, khoklaikha, wasong rok bai joto mai songmani theke suru khainai nini godok khaio, wa bai mang khaikha, hinkhe sar song bo, mane kha khaio chajak khana chwng first time, mane khaimani, hinkhe aswkno ani hambai joto. Hambai, ani mung khe Akash Debbarma, tei ani kami hinkhe Lemuchara Bagbari Para. Tei ang Tripura State Academy of Tribal Culture o diploma first year o pori tongo. Tabuk ang Thum kami o sokphaijak, omo hai khe saltham wngkha. Hwnkhe ang je sana muchungo, chwngno agi sir song class o je phwrwngmani, omo hai khe chwng tini omo hai khe oro phaiwi chwng nukphaikha tei swrwng manphaikha. Chwng miya omo hai khe huk rogo thanglaikha, tei huk rogo thangwi je sir song phwrwngmani omo hai khe chwng sak baithang nukha, tei chwng niji niji bo swrwnglaikha, je hugo bomo hai khe tongwi chai thangman, bobo hai khe bwswk kosto nang nangya chwng miya swrwnglaikha tei saibo manlaikha. Omo hai khe je chwng phaiphuru rogo, lama rogo bwswk kosto huk rogo thangphuru lama rogo bahai khe thang, kaham da hamya chwng omo rok miya nuklaikha, omo hai khe no. Hwnkhe tei je huk rogo muikhwtwng rok kaimani bwswk omo hai khe hamkhungma rok omo rok bo chwng nuklaikha miya. Khulumkha, ang Tripura State Academy of Culture Diploma first year college o pori tongo. Tei ang puilano hambai yapharna muchungo chini sir songno tei chini Kok Tripura chini dara songno bo chwngno kwrwng tongmani bagwi. Hinkhe chwng wngkha salthamni bagwi chini chwng college ni hoite chwng tour khaijakha Thumpara o. Hinkhe chwng lama o him phaiphuru bo nukha je agi TV rogo se nukmani tei buini khugo bo khwnamani je borok rok balainai, doctor rogo twlangmani kunu subida kwrwi, oborok nukmani chwng tabuk chini nijini mokol baithang chwng nugwi phaikha. Lama o him phaiphuru hapung hatai kasaui ekdigi belai kosto wngkha, haiphano o jaga sokphai belai kheno mane tobo tongthokha, hinkhe tei TV rogo nugo chwng, gari rok nugo, huk rok nugo, chini yang side o to kwrwi, haiphano o jaga haino chini mokol baithang nukha, tamo khe gari rok nugwi belai kheno tongthokha. Waisa phano gari rogo ma thuya kho, obono first time gari rogo nugwi nai je ma bo ma thukha, belai no tongthokha, hinkhe o jaga phainai nukphaikha je borok bwrwi khe tong, bwrwi khe cha, hinkhe bongni chamung je hukni manwi mamani aborokno bo chwng ma chakha, borok bo chwngno help khaikha belai kheno songwi sugwi rok charwkha, hinkhe tei wngkha chwng hugo bo thanglaikha, hugo bo nukha chwng, ang khe muchungmani je mai rok o wngkha bwthai thai tong phuru mane oborokno nugwi nukna muchungmani. Hinkhe haiphano obo to mai nukya phano tabo mwkhwtwng rok khe nukha, siping rok nukha, khaklu rok nukha, chakumura rok, hinkhe tei lubiya rok, khundrupui, moso, oborok jotono nukbaikha. Hinkhe belai no tongthokha hugo thangwi mwkhwtwng koimani bagwi nai. Hinkhe chwng chini college ni hoite mane practical o je practical bo nukha, theory bo wngkha, mane duita no kam wngjakha, cholijakha o jaga o. Hinkhe o jaga o nukha mane gari rogo je bwntwi khe tong borok rok, hinkhe belai no kosto borok gari no bwntwi khe tongwi cha, hinkhe chwngle tongo belai kheno mane aram o no tongo hinwi sana thango chwng tongmani, hinkhe borok khe belai no kosto, hinkhe twi rokni bagwi bo bongni bagwi kosto no, belai hachwk tola rogo thangwi langa rok tubunai twi rok ma khuo, hinkhe tei wngkha bithi rok bo manthokya oroni borok rok lungkha hinkhe. Hinkhe lung bithi rok masa hinkhe chwng ja chubai mansa chwng oro chubai no mane thangchinai, ri rok tubui phaikha chwng bongno wngna bagwi bakna bagwi khe ri rok koyekta rwjakha chwng je chubai mansa chubakha hinkhe bithi rok bo chwng bagwi kwlangnai last o thana phuru. Hinkhe chwng chini group mane je college ni hoite tubui phaimani bisingo chwng chaita group wngjakha, mane khagwi rwjakha, aboni bisingo chwng mane first time hugo thangwi chwng manwi rok bo ma songkha, hinkhe wngkha mane waisa phano je wngkha wasungo mai rok ma songya kho, first time wasungo dawi chwng mai rok ma songkha, hinkhe gudok rok bo ma khaikha, hinkhe ekdigi abo aram nangkha, hinkhe haiphano kosto bo wngkha, twi rokni bagwi belai kheno problem o jaga o hachwk o thangwi nai twi rok ma naharo, wa rok ma tankha, hinkhe aphuru kisa wa rok bo chajakha, yakung yak rok belai no saichung mankha, kosto no wngkha, hinkhe sir chwngno mamui rok songwi charwma bagwi satungo bahai jani wngjakno abo to chwng siliya, hinkhe o parani je takhuk bukhuk tongnai je okra chakra bongno jotono hambai ma yaphuru chwngno chubama bagwi, hinkhe chini Kok Tripura chini dara songno chwngbai kwrwng tongma bagwi bo belai kheno hambai chini sir songno bo haino aswkno hambai. Khulumkha, ani mung wngkha Onima Debbarma, ang Lemosora, Bhagwan Chaudhary parani. Ang khe Tripura State Academy of Tribal Culture o pori tongo, first year o dance no twiwi. Chwng oro phai manjakha, dance ni twi chwng practical mane theory aboni twi swrwngna hinwi tong phaimani. Chwng oro 3 din romwi sokphaijak Thung kami o, practical rokno theory rokno chwng pori haiba first year ni simi no chwng porina hinwi oro Tripura State Academy of Tribal Culture o hapkha ba. Chwng aboni twi no porina hinwi Thung kami phai sokphaijak. Mane je practical o agi sir chwngno sai khwnarwmani abo bai no chwng pori sui wngwi tongmani ba. Tabuk chwng oro phai nukha, soi soi mokol baithang nukha chwng agi wngkha sir songni bukhugo se khwnamani amtwi amtwi rok mane hukrokni kahini rok tei je wngkorokni twiwi sajakmani chwng tini oro phai nukphaikha soi soi mokol baithang bai. Hukrogo bwtwi khe tongwi cha, bwtwi khe wngkha hukrokni borok rok tongwi chabai, bwtwi khe hukrokni wngkorokno samung rok khaiwi chabai aborokno chwng tini nukha oro soi soi mokol baithang bai nukha. Hwnkhe wngkha chwng oro phai nukphaikha, hukrogo bwtwi khe samung tangwi cha, bwtwi khe tam tam ta, tabuk to hukni o, hukni jorao to tabuk to mai rok to raipai baijak. khaklu rok, hai phano chwng o jaga thangwi khaklu rok nukha, chakumura rok, siping rok, mui maising rok, amtwi rok kwbangma dal kidal lobia rok dal kidal nukha. Hwnkhe chwng miya Tripura State Academy of Tribal Culture hai phaimani o jaga group o. Chwng chaita wngkha khai rwjakha, chaita group khai swnam rwjakha, Raima, Saima, Haping, Hatal hwnwi. O jaga o chwng chaita no, mane chaita group no khagwi rwjakha, chwng o jaga thangwi hugo thangwi, chini mokol baithang bai chini yak bai chwng practical khaikha sir songno, sir song chwngno bagwrwmani chwng, chwngno mairum rwjakha, mes kotora rwjakha, mane hor kotora rwjakha, hwnkhe tei som rok bermano aswk rwjago, hwnkhe chwng o hugo thangwi tam tam khai sai mano, hukni borok rok bo thik tongwi se o kamini borok rok. Aboni twi chwng oro miya khailaikha, o jaga thangwi participate khailaikha. Chwng twi rok to bohot kosto bai ma haka miya. Hwnkhe hai phano o huk rogo miya practical khai phuru chwng bohot aram bo nangkha, kosto bo wngkha. Hwnkhe tamo hwnba chini yak baithangwi chwng soi soi khaimani ang belai tongthokjakha o jaga phaiwi. Chwng sak sak amtwi khe wngkha khai songwi chai manmani bagwi. Chwng aswk jibonni wasung rogo wngkha mui rok pengwi ma chaya, gudok rok khai ma chaya, mai rok songwi ma chaya. Chwng miya amtwi khe khai ma chakha, oro belai tongthokha. Hwnkhe hai bo o jaga rogo phaiwi belai tongthokha chwng. Kwbangma dal kidal hugo manwi nukha, kwbangma wngkha, swrwnglaikha, tongthoklaikha. Hwnkhe aboni twi belai no hambai nono Kok Tripura, chini dara songno bo Kok Tripura bwskango bwsa phaimani bagwi, chwngno tei logi rwmani bagwi. Chwng belai no tongthokjak, tamo hwnba, o huk rogo phaiwi o kamini borok rok nugwi khe chwng jibono bo mane aswk agi rogo khwnao huk, wngkha huk rok mane garing rokni wngkha rokni garing rogo ma tongyani. Tabuk mane o jaga phaiwi chwng garing rogo ma thuka ma tongkha. Belai aram nangkha garing rok nukyani nugwi, ma tongma rok tongwi o jagani tongmung chamung rok jotono nukha chwng bahai khe tong bahai khe cha borok. Amorok nugwi belai no tongthokha, tei borok bo kosto khai bo tongo, huk rogo thangnani hinkhe bo lengo, belai 3, 4, 2.5 ghonta rokni lama bo himwi ma thango, langa bo agi langa kotor kotor rok twi ma thango, chwng tabuk nukha bono chwng joto borok bwswk kosto khai tong chwng bo nukha, tabuk chwng bo kosto wngmani bongni kosto no chwng bo sikha. Tei borok bahai khe wngkha huk rogo thang agi bwswk kosto khai tong cha, amo chwng bo nugwi kha tongthokha. Chwng bo sikha borok bahai khe kosto wng chwng bo tabuk sikha. Tamo hwnkhe o huk rokni, o kami rokni borok rok bohut kosto khaino tongwi chawi o huk rok khai chajak borok. Hwnkhe tei o huk rogo bodol por manwi rok manthogwi borok amtwi kheno tongwi chai tongjao. Hwnkhe tei borok tamo hwnai o jagao kwbangma manwi mwkhwtwng kaiwi wngwi huk rok borok bohut mane kosto khai wngwi no tongo. Hwnkhe tei chwng ba chwng Tripura State Academy of Tribal Culture swrwngnai ba chwng mane bongni tongmung chamung rok chwng practical o aborok nugwi naina hinwi phaima. Chwng to kwbangma sir song buko theory wngkha khwnao, hwnkhe chwng tabuk mokol baithang practical bo nukha, theory bo nukha chwng tabuk. Ang ani bwkha uansugo mane practical o theory bo chwng porikha rogo sinani hinkhe aswk tei mane wngkha wngla kosto wngla chwng jemon practical nukha ba amtwi kheno kaham kwrwng khe mane kaham khe swi manai hinwi uansugo ani khao. Hwnkhe tei wngkha o nok wngkha oro borok 13 jon wngkha tongo, 13 ta poribar tongo, borok 13 ta poribar no huk khai chalaijao o thung kamini borok rok belai kosto wngkha khaino tongo khe borok kosto ni bitere no borok kaham khe no tongwi wngkha jana khe hugo bwtwi khe tongwi chanani amo no chwng sikha hwnkhe wngkha o hugo borok mwkhwtwng rok kailaiwi chalaijao hwnkhe. Borok bai belai kheno borokni hachal hachal khaino thangwi borok hukrok khai chao. Hukrok khai chama bidirino borok kaham kwrwng khai tonglaio. Aboni twino aswk ani kok. Khulumbai kha jotono no, Kok Tripura nai tongnai, channel nai tongnai takhuk bukhuk songrokno. Chwng TSATC eba Tripura State Academy of Tribal Culture ni swrwngnairok tei swrwngnaijwk song chwng phailaikha chini Tiprasa elakani kami amchaio thumo chwng chini Tripura State Academy student je joto swrwngnairok phai sokbaikha, tei aboni logi chwngno guide khai tubukha chini sir Nipendra Debbarma tei Surojit Debbarma tei Omol Debbarma sir song borokni guide tei chini Kok Tripurani joto adong song dara song bo chini logi phaikha. Hwnkhe chwng o kamio phaiwi chwng je 3 din romwi chwng o kamio tamo tamo nukha, tamo tamo swrwngkha, hukrok bwtwi khe khai, tei borok bwtwi khe oro thangwi chawi banchi tong chwng joto 3 din romwi chwng kisa misa chwng nukphaikha tei sikha. Chwng abo chwng to jehetu chwng music college o pori tongo ba chwng nugo ma pori o jaga, theory rok ma pori o, je chini Tiprasa 19 ta je gusti tongmani jotoni no chwng kisa misa ma pori o. Haiphano sir songni chaitokmung bai tei Kok Tripura ni chaitokmung bai borok chwngno tini dadak sidak kami amchaio tubui phunuk paikha, je chini huk, soi soi huk, tei soi soi kami amchaio bwtwi khe tong, borok chwngno dadak sidak twi phunuk paikha. Aboni bagwi ang puila no hambai rwnai sir tei Kok Tripura ni adong songno. Hingke chwng je 3 din romwi oro phaiwi ang nuk phaikha, gairing nuk phaikha, tei borok bwtwi huk khai tong, tei hugo tamo tamo manwi rok kaijak tong, chwng aborok nuk phaikha. Abo belai no naithotok, tamni hinba hugo tamo tamo je mwkhwtwng se nukmani, abo to agi rogo to khwnao, hai phano mokol baithang bai nuk phaimani ba khwnamani sei belai no juda wngkha, mokol baithang bai nugwi belai no kha tongthoka. Hugo bwswk naithotok khai mwkhwtwng, moso, tei khakulo, chakumra, sobai, abo hai hatai kotor kotor romwi khai huk bai huk, moso bai moso, hai mwkhwtwng bai mwkhwtwng, phantok abo hai mang naithotok khai kaijak nukha. Aboni bagwi belai tongthokha aborokno nugwi, mwkhwtwng rokno nugwi. Tai je chwng miya chwngno chaita, chini je oro swrwngnai phainai rokno chaita team khai khagwi rwjakha, abo wngkha Haping, Hatal tei Raima Saima. Hwnkhe ang khe Haping ni khoroksa member, hwnkhe khe chwngno team bagwi rwjakha, o kami amchaio tamo tamo tong ba borokni nok nukhungo borok je tamo tamo samungo phnangjak, aborokbo chwng naikha, hwnkhe chwng sikha motamuti bongni oro tamo tamo tong bongni gairing, sudu gairing simi bo nailiya, ang abobo swrwngkha, bongni gairing bobo hai khe tang, tamo tamo tang thani rogo tamo nang, aborokbo ang sikha, hwnkhe abono karwibo oro to Riyang somprodaini kaisa mane wngkha borok tongo, Riyang somprodaini. Abono karwibo tebo sina tongkho, sudu obo simiya tebo Molsom, Kaipeng, tei tebo Jamatia abo hai atwi jaga rogo bo thangwi chwng mane sinani tongkho, nuknani tongkho. Hwnkhe je oro nukmani, borokni thwi phuru eba borokni kailai panda phuru rogo bobo hai khe panda khaijak, bobo hai khe borok mane thwi phuru rogo wngkujak, abo bo ang ata no, oro je tongnai kamini khoroksa ata no swngwi saimankha, bongni panda rok belai no tongthok khe khaijago, 2 din ba 3 din romwi khe bongni panda khlaio, tei borokni kailai panda phung ayo ba aichugo tokha pungya sini swkang aphuru ochai naharwi khe borokni kwthar kailaimung panda aphuru khaijago. Abono karwibo tei 2 din romwi chamung nwng bai, chamung bai nwngmung bai tongthotok khai mwsalaiwi akulai khe hodom dodom khai borokni panda khalaijago. Hai, tei thwiphuru bo haino, thwiphuru bo haino wngkho bai joto kami amchaini borok jotono chubachu rwo, je thwinaini nogo bo mairum tei rang kisa misa rwui khe borokni je thwimani chwngkhe to Debbarma wngkho 13 din hino sraddho khaio, abo haio bo borok jotono kisa misa rwui khe chubachu khaiwi khe atwi mane panda rok khailaio. Hwnkhe ang tini TSATC ni student wngwi belai tongthoka, mo hai chwng boi rogo ba wngko rogo, laibuma rogo se chwng bijap rogo se ma porimani, oro phaiwi chwng abo dadak sidak nuk phaikha. Aboni bagwi nai tongnai takhuk bukhuk songno bo ang kok kwcharna muchungo, norok bo haino chwng hai khe phaiwi khe borok bai tongwi chawi khe sinani wngthung, nainani wngthung, borokno naiphainani wngthung. Aboni bai khe sir songno bo taisa hambai rwnai, tei Kok Tripura ni bo hambai rwnai. Khulumkha jotono. Puila no chini oro Kok Tripura channel no khulumkha, hambai tei dara songno bo. Ani mung wngkha Bahaiti Jamatia, ang Twidu Singlwngni. Ang Tripura State Academy of Tribal Culture o second year o porai tongo diploma. Hwnkhe chwng tini oro phai sok phaijak Thung kami o. Ani para oro no hai phano ang phai se nai phaijak kho waisa phano. Je bahai khe borok tongwi chai tong Riyang rok. Ang phai se nuk phaiya kho, tini no first time ang phaimani o yang. Hai phano ang onek oro phaiwi onek mane sikha, rwngkha, nukha tei swrwngmung mankha. Ang oro phaiwi onek no tei happy bwkha o onek tongthokha je ang haikhe phaiwi nuk phaimani tei swrwngmung manmani. Kosto phaiyani ba onek kosto wngkha no, hai phano nugwi bwkha tongthokha hai phano. Tei chwng huk rogo bo thangkha, huk rogo thangwi mai mui rok, mai rok songwi wasung rok bai, wasung rok bai toba waisa phano ang songmani nukya kho mai rok, mui rok godok simi se khaimani nukho. Hai phano chwng experience wngkha je chwng haikhe khaiwi siwi chini future o ulo rogo bo kam nangmano je chwng bahai khe tongwi chai thangnai. Waisa waisa le nangmano je chwng swrwngwi mankha, dara song chwngno phwrwngkha hai hai khe. Tei chwng nuk mankha gairing rok, som bai simi se ang toba nukho gairing tangmani. Oro hwnkhe mane wa bwlai rok bai bo tangjak nukha. Tei tamo sanai borok rok bahai khe tong, bahai khe cha, borok bo swrwng mankha chwng. Borokni chamung nwngmung rok bo chwngno cha rikha kaham kheno. Aswkno ani kok, khulumkha. Khulumkha, ani bumung Swapna Debbarma, ani para wngkha Simna Patabil. Ang Supari Bagan Music College o pori tongo, degree bo second year o mwsamungo. Ang oyongo hapingo haimani ani sir song bai chini wngkoni sir song bai phailaimani chini o gairing naina bagwi hailaimani chwng. Haiphano agi rogo gairing rok nukha, TV rogo nukha, haiphano nijini mokol bai nukya kho, oro hai chwng nukha chini 19 ta borokni jatini borokni bisa bo tahai tong, chwng oro Riyang no hai nukha, borokni kanmung chumung, borok chamung, borok tahai huk khai tahai tonglai, chwng mokol baithang bai nukha. Agi TV rogo nugo, haiphano chwng mane mokol baithang nukya kho ta, oro hai mokol baithang nukmani bagwi ang explain bujikha ta. Haiphano chwng je agi chwng porimani chwng theory ma sio, chwng mane oko chini theory o tongo ta, chwng je oro 19 ta committee takhai tong, takhai cha, borok takhai tong ma sio, haiphano chwng oro hai nugwi sikha mokol bai nugwi. Chini sir songno belai hambai, chwngno oro tongmani bagwi, tei hambai Kok Tipra khano belai belai chini logi tongmani bagwi. Khulumkha. Khulumkha, ani bumung Sima Tripura, ang Supari Bagan Music College o pori tongo, diploma third year o pori tongo. Chwng oro hapingo phaimani belai khe tongthokha, ar oro phaiwi sikha chini Tiprasa tongmung chamung rok, hwnkhe chwng oro gairing rok phai thu tongbaikha, hapung rok thangwi chwng mui rok bahai tong tongya, hwnkhe thangwi chalaikha. Hugo thangwi chwng hukni mui rok nungkha, hwnkhe sunglai chalaikha, gudok rok sungkha, hwnkhe mosdeng rok khai chakha, hwnkhe chini chwng kaisa group rikha, joto bagwi chaita group rikha, haping, hatai, laima, saima hinwi kaisa group rikha, chaita group, hwnkhe chwng oro kaisa competition oro sir rokno, hwnkhe dada song rokno swngwi charwkha. Kosto wng tongkha, mane aswk to wngya, kisa oro kisa hemmani hapung hatai rok kisa kosto wngkha, agi to chwng twi rok ma thangya, oro phai kisa kosto rok wngkha. Thunani rok problem wngkha? Thunani to problem wngjakya, aswk tongthokha thumani, chwng gari rok phai thumani rok bwswk belai khe chao, chwng to nogo rogo twi rok ma thuya bwle, hinkhe chwng chwrai bo ma thuya, hinkhe oro phai ma thukhe belai khe kaham no. Ani mung Khumulwng Debbarma, ani kami hwnkhe Mandai, hwnkhe ang porio hwnkhe Tripura State Academy of Tribal Culture o. Ang oro phai nuk phaikha, jeta nukya siya, chwng to agi chwrai phuru bo gairing rok TV o se nugo, o jaga phai gairing rogo chwng nuk phaikha, tei gairing rogo ma thukha, hwnkhe chwng hachwk rok nukya, hachwk o chwng phaiwi mamui rok songkha, twi rok ma khokha, tei jeta nukya o jaga jeta nuk phaikha, amswk khe mane tobo tongthokha, hwnkhe khub kosto bo wngkha. Obono tei chwng belai kheno Kok Tripura rokno bo hambai rwo, tei sir songno bo hambai rwo. Ani kok amswk. Khulumkha, ani mung Anuradha Debbarma, ang Durga Chaudhary Parani, Music College, abo, sorry, kaisa khai tongo na? Sorry, first theke. Khulumkha, ani mung Anuradha Debbarma, ang kami kha Durga Chaudhary Para o, ang Tripura Tribal Folk Music College o porio, Supari Bagano, degree third year o. Hinkhe chwng aphuru mane pori tongo do, pori phuru chwng theory rok khlai rwo, je ki oro mane gairing rokni aborok chwng pori tongo, tophano chwng mokol baithang to nukya, aboni bagwi aswk experience bo maya, hinkhe tabuk phai nuk phaikha, saimankha, tabuk kisa experience bo barikha, Hinkhe tai kisa kosto bo wngkha, dophano chwng tongthokha. To agi chephuru o to chwng tilok nukha, but tabuk to abo nukna maliya. Tabuk oborok bo oro phai nuk phaibaikha. Chwng bazar rogo to pai chao, obo khamka kotor jat rok hinwi khe abo ang buphang mane pai nukya phai town rogo to buphang rok. Oro hugo phainai khe abo buphang rok bo nuk phaikha. Oro phai mane koyekta problem kisa nukha je chwng oro khidai nok rok kwrwi. Hwnkhe khidai khinani kisa problem rok wngkha, hwnkhe twi rok bo kisa yango chini town area rogo hwnkhe to twi directly supply rokni hoite twi mano. Oro phainai khe chwng ayang tola ekdom mura saka rok kaui yakui rok tola rok ma thangwi se hachwk rok thangwi se abo twi goireng twi rok se mana haro amo kisa problem wngkha. Ani bumung Biki Koloi, ang wngkha Tuidu kamini, Tuidu Parkatal hinjak ang tongmani hingkha khe. Ang tini sir songbai phai oro tini nuk phaikha je hathai hapung rok tonglaimani chalaimani rok belai aram nangkha phaiwi sokphaiwi. Ai tei oro Kok Tripura ni hote borok bo chwngno chubakha phaiwi, chwng borok bai phaiya hwnkhe chwng nuk phaiglakha mo hai rok, borok bo chwngno bohot chubakha. Khe sir songno bo hambai rwo Kok Tripura rokno. Hwnkhe sir je samani tole bui jotono sabaikha, ang to sanani kok se kwrwikha tei. Je chi ani senior tongnai rok, kusu tongnai rok sabai paikha. Tei sanai to swk kwrwikha ani bagwi. Nwng swrwngma se tamo tamo swrwngkha? Swrwngma to kwtal tamo swrwng? Kwtal swrwngma rok to oro wasongrokni gudok rok waisa ma khaiya kho. Khaiwi hukni moso rok sir song sawi chwng khaikha, group khagwi rwjagwi. Oro huk rok khai, huk rogo mai mui rok songwi, mui rok khagwi khailai di, khailaikha chwng amhai rok rwngya kho, waisa ma khaiya kho. Khe gairing rogo bo life ni waisa phano ma thuya kho, amhai rogo bo ma thupaikha, aram nangkha bohot no. Hinkhe teisa. Kosto le bo bahai ni kosto wngkha no? Tamo tamo kosto wngkha, khithano, thuthano, chathano? Khitha rokno to omo to bolong area ba amhai nwngnai chwng ba khe phano sio amhai rok to. Hinkhe chathani rok to le je oro parani borok rok to bohot chubakha. Borok hambai borokno. Chwng borok kwrwi hwnkhe aswk tole aswk khai manglakha chwng tolo town rogo tongwi phaimani ba. Borok para borok bohot chubakha. Hwnkhe oro tabo tini hwnkhe thangnai nai tong chwng tei waisa para phirok lainai haphano bomhai rok sogwi tole siya. Khulumkha jotono, ani mung Rothin Debbarma, ang tabuk TSATC o porwi tongo. Hwnkhe chwng oro sokphaikha tabuk college ni twi no kaisa jeta chwng porwi tongmani boi rogo simi swijak mano, jeta abo chwng practically nukya, abono chwng naina phaikha tini. Hwnkhe chwng oro saltam romwi tongwi tongo tabuk jora o hachugo Thum kami hinjago obono. Hwnkhe chwng oro nuk phaikha je oroni Riyang bosong rok tongnai rok, bwtwi khe tongnai tong borok, huk khwlai laiwi, garingo tongwi, bahai khe twi nwng, twi rok nwnglai tong borok. Hwnkhe borok twi rok nwngma hwnkhe jeta chwng aguli o nugo, chwng to supply ni tongo tei motor o kaijak twi nwnglai tongo, tei borok o jaga o goring ni hachwk tola o thangwi twi rok, twisani twi khogwi nwnglaio, hwnkhe tei goring ni, hwnkhe abono chwng abo boi rogo simi swijak mano agi rogo. Hwnkhe tabuk chwng bastob phai nuk phaikha o jaga o. Borok ba, bo hai khe tongwi tonglai bongni. Jeta tamo hwnai abono pok se phai wng thango abo jeta chwng age pori phai phano jeta nuk phaima bai onek bwkha khamkha oro phai nuk phaimani bagwi borokno. Hwnkhe je oro huk khai chanai rok borok miya chwng hugo thang naikha, borok bo bahai khe chalai, huk bahai khe khlai lai, je hugo tamo tamo mwkhwtwng thaikwtwng manthok aborok. Hwnkhe chwng abono aro hugo thangwi bo teisa wasungo mamui rok songwi chalai naikha, borok bo bahai khe chalai tongo o jaga o hugo tongwi. Hwnkhe chwng oro kaisa chini chwng group kaisa khlai rwjakha oro phaiwi chini TSATC ni student rokno charta group khe bagwi rwjakha. Hwnkhe chwngni group rok bo chwng kaisa samung rwi rwjakha, chwng hugo thangwi bo bahai khe chana nang. Hwnkhe chwngno som, berma tei hor kotora bagwi rwjakha tei da kaisa. Hwnkhe abo bai chwng bahai khe song chalainai, abo chwng miya practically khlai sai mankha, bo bahai khe khlainai. Hwnkhe wasung rok wa tanwi, wa tana rwngya chwng kaham khe, wasung swimani ulta swilaijakha chwng abono, ulta tanjakha. Hwnkhe kisa song tani kisa kebengmung phaikha chini, jeta chwng waisa phano ma khlaiya kho abo, boi rogo swijak man phano. Hwnkhe abono kebengmung wngkha onekno. Hwnkhe wasungo miyano chwng first time mairok songlaikha, tophano kaham no wngkha mai to, haiphano muirok kisa khamkha, jeta warok khambaiwi songna rwngya ba. Hwnkhe Hwnkhe aboni yagulo dophano chwng sir chwngno charwi naikha, hwnkhe thokha hinwi sao borok bo. Hwnkhe chwngbo chalaikha abono no miya sarigo dibor songlaikha, hwnkhe sarigo complete wngkha chini abo mamui rok. Hwnkhe thokha chini gudok songkha miya, erpore khaklum borok, arono hukni khollaiwi, hwnkhe hukni manwino songlaikha miya chwng. Hwnkhe tabuk tamo sanai, norokbo phainai phaidi waisa swk, jeta boyo pori tongma simi bai wngya, practically thangwi naina nango hachwgo, bobo hai.